Tatiana amore mio, questo video è solo per te, per dirti che ti amo io sono qui al lago ora, però mi manchi volevo dirti che o voglia di fare l'amore con te o voglia di baciarti veramente amore, mi manchi di brutto, ti amo amore ti amo amore, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo torna presto perché ho bisogno di stare con te, capito? voglio andare a Malaga con te amore ti amo, ciao, bacio